Jadi kongka tau biasa matinro na tulu-tulu ni melo igere, ka tulu-tulu ni ilellu, ka tulu-tulu ni yaga. Magampang pabburana itu, assempajang witiri ki jamaah dimuliakan Allah. Makkeda gurutta Kali Sidenreng ko Sidrap. Tengkalingi bahasana gurutta. Iye tumbo ko de massempajang witiri. De tumbo nasukku sempajang. Magai. Hakikinna tu sempajangnge paggenna. Seluruh jamaah salat maghrib, jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna pappojie nappunnaiwi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin, Puanna sininna alangnge. Puang iya simata mparengngekki alomoang, sehingga saat ini pada engkaki hadere maddeppungeng di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, papolei seddie pakkasiwiang maraja namalebbi ri sesena Puangnge, iyanaritu sempajang mangaribie. Alhamdulillah, kita telah laksanakan secara berjamaah. Oleh karena itu, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita bisa terus istiqamah berjamaah sampai kita meninggalkan alam ini. Bapak Ibu jamaah insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah seorang sahabat yang sangat dekat dengan Nabi. Nama sahabat ini adalah Abu Hurairah. Makkedai pangulutta Abu Hurairah, "Awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bisalasin." Napasekka toripojikku Nabitta nasaba tellu pappaseng. Jaji ero Abu Hurairah engka tellu passaleng ipasengengngi ri Nabitta. Makkedai Abu Hurairah, "La ada'uhunna hatta amut." Iyaro napasengekka Nabitta, de umelo salaiwi gangka mateku. Tentu kita bertanya dalam hati, aga na iyaro ipasengengngi Abu Hurairah, sehingga Abu Hurairah berjanji tidak akan meninggalkan sampai dia meninggal. Yang pertama, hadirin sekalian, karena inilah yang akan kita bahas untuk malam ini, iyanaritu salatul witri, sempajang witri, jamaah dimuliakan Allah. Jaji ero sempajang witri e maladde nappatu-patukeng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Cuma terkadang iyero idi maladde icapa sempajang witri e. Maladde ipandang enteng sempajang witri e. Sehingga apa yang terjadi? Makega tau de napassempajang witri. Passempajang sunna sah, tapi de napassempajang witri. Bahkan engka to silessureng selletta, iyami nassempajang witri narekko ramalangngi. Tapi de to gaga koe. Bettuanna passempajang witri ramalang. Engka tau makkuaro. Magai kira-kira salah pahangi. Naseng ero sempajang witri e siaccenrolangngi sempajang tarawewe. Nasengngi sibawai sempajang tarawewe sibawa sempajang witri e. Nasaba magai yakko puraki mattarawe to mawitri. Nero sempajang tarawe iyami nengka ko ramalangngi, mega tau salah paham. Gangkanna makega tau iyami nassempajang witri narekko ramalangngi. Padahal iyaro sempajang witri e ramalang de'na ramalang tette engka. Iye tarawewe iyami nengka narekko ramalangngi. Apa bedanya salat witir Ramadan dengan salat witir di luar Ramadan? Bedanya adalah kalau salat witir dilakukan pada bulan suci Ramadan, dianjurkan untuk berjamaah. Makanya jamaah dimuliakan Allah, yakko ramalangngi, usahakan abbere jamakki massempajang witri. Karena memang anjurannya Nabi, Nakkeloreng metti Nabitta ibere jama sempajang witri ko ramalangnge. Tapi di luar Ramadan tidak dianjurkan. Bahkan engka makkada de ladde nawedding ibere jama sempajang witri e narekko de'na ramalang. Ada pendapat ulama mengatakan boleh, tapi yang membolehkan ini hanya sebagian kecil dari ulama yang membolehkan, itu pun dengan satu syarat, untuk mappagguru. Jadi misalnya engka anak sikola melo ipagguru massempajang witri, bolehlah berjamaah, tapi ingat, jangan selamanya, sekali-kali berjamaah. Kenapa? Untuk memberikan pelajaran. Tapi selain dari itu, lebih baik jangan berjamaah. Jadi itu bedanya Bapak Ibu, yekko ramalangngi weddikki mabbere jama massempajang witri, di luar Ramadan aja tamabbere jama. Sininna atau mateppe'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engke. Kemudian, iye sempajang witri e, sempajang yappangewangi hukumna. Jadi siaga eganna sempajang sunna, Degaga yappangewangi hukumna sempajangngero, sangadinna siddi wae yappangewangi sempajang witri. Magana hebatna yasengnge sempajang tahajud. Sepakat ulama, hukum tahajud itu adalah sunat muakkad. Magana hebatna yasengnge sempajang duha, sepakat ulama hukumnya sunnah. Magani yasengnge sempajang alleppara. Ekkaduami sitaung jamaah dimuliakan Allah, dan saya yakin rata-rata tauwe jokka maneng malleppa. Rata-rata. Iyakko passempajang Juma'i tauwe hadirin sekalian, insya Allah jokka tu malleppa. Tapi palleppe'e belum tentu massempajang Juma'na. Mapakkoro hadirin sekalian. Sempajang allepparengnge Iyako melo pikkiriki, mesti wajib. Tapi tidak. Hukumnya adalah sunnah. Tapi sempajang witri'e, nappangewangi to panritae. Engka makkada wajib, engka makkada sunnah. Jadi satu-satunya salat sunat yang diperdebatkan hukumnya itu adalah salat witir. Engka makkada wajib, engka makkada sunnah. Niga makkada wajib? Salah seorang ulama mazhab yang bernama Imam Abu Hanifah. Nama mazhabnya adalah mazhab Hanafi. Engkaga tau maccinrolaiwi ye Imam Abu Hanifah? Banyak negara besar, mayoritas penduduknya itu bermazhab Hanafi. Seperti India, Pakistan, Bangladesh, Yordania, Libanon, dan masih ada lagi negara yang mayoritas penduduknya itu bermazhab Hanafi. Beda kita di Indonesia. Kalau di Indonesia, mayoritas penduduknya itu bermazhab Syafi'i. Kenapa? Karena orang yang pertama kali memasukkan Islam di Indonesia itu adalah orang Gujarat. Gujarat itu, kalau saya tidak salah, India bagian selatan. Dan ternyata orang Gujarat itu mazhabnya adalah mazhab Syafi'i. Makanya mazhab Imam Syafi'i ini besar di Indonesia, jamaah dimuliakan Allah. Tabe, makkedai Imam Abu Hanifah, hukumna yasengnge sempajang witri wajib. Tabe, jadi salat sunat yang diperdebatkan hukumnya itu cuma satu. Itu adalah salat witir. Makkedai Imam Abu Hanifah witri e wajib hukumna. Bukan fardu ya. Jadi beda itu antara fardu dengan wajib. Kalau salat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, itu adalah fardu, bukan wajib. Tapi kalau salat witir ini, itu hukumnya adalah wajib menurut mazhab Imam Abu Hanifah. Makanya jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu alasannya Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa salat witir itu adalah wajib karena salat ini tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi. Jadi, de itu nengka de nassempajang witir Nabitta, meskipun Nabi dalam keadaan safar, dalam keadaan perjalanan, tetap Nabi melakukan salat witir. Bisa kita bayangkan ini, Bapak Ibu. Yang kedua, ada hadisnya Nabi, "Al-witru haqqun ala kulli muslim." Witir itu hak, witir itu kebenaran, witir itu wajib atas setiap orang muslim. Itu hadis pertama. Hadis kedua, "Innallaha zadukum," majeppu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala natambaingekko ciddi sempajang. Majeppu Puang Allah Ta'ala natambaingekko ciddi sempajang. Nasaba limani sempajang. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Natambaingessiko Puang Allah Ta'ala siddi sempajang. Aga iyaro? Salatul witir. Sempajang witri, jamaah dimuliakan Allah. Makkedai Nabitta, "Fahafizu alaiha." Jagaiwi, jagaiwi, jagaiwi sempajang tambahangnge, iyanaritu salat witir. Inilah menjadi dasar sehingga Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa salat witir itu hukumnya adalah wajib, tapi bukan hukumnya adalah fardu. Meninggalkan yang wajib tidak sampai kita kafir, tapi meninggalkan fardu, meninggalkan subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, itu menyebabkan kita menjadi kafir. Jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Makanya, iyakko polei kuttutta, siapa tahu polei kuttutta, puraki massempajang issa. Niyaro idi sempajang witiri'e biasa tapegau, bahkan malewa narekko puraki massempajang issa. Tabe, iyakko polei kuttue, bettuangenna ciddimi sempajang sunna mi tajama, de tulle pagennai dua, polei kuttutta, makuttu toni, matekko toni, cakkaruddu toni, misalnya ciddimi. Dua sempajang isuroki mappile. Dua. Siddi sempajang witri, siddi sempajang sunna munrinna issa. Na ciddimi mi tajama. Kasi kanja'ni jama maneng, tapi polei kuttui makkeda, de, iyako massempajang sunna munrinna ka issa, de wassempajang witri. Tapi ko massempajang witri ka, de wassempajang sunna munrinna issa, ka ciddimi tajama. Dalam situasi seperti ini, kira-kira Bapak Ibu kege ditajama? Kege mi tajama? Witri ga mi tajama atau sempajang sunna munrinna issa? Rata-rata tauwe sempajang sunna munrinna issa. Rata-rata. Padahal jamaah dimuliakan Allah, kalau kondisinya seperti itu, lebih baik witri e mujama. Magi Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Karena sempajang sunna munrinna issa, sepakat ulama, tidak ada perbedaan, sunna hukumna. Tapi salat witir itu diperdebatkan hukumnya. Ada yang mengatakan wajib dan ada yang mengatakan sunnah. Coba kita bayangkan. Kega melo tapigau, siddi aga-aga, sepakat maneng te makkeda sunnah mi itu. Tapi engka to siddi aga-aga yappangnge makkeda sunnah, engka makkeda de wajib, engka makkeda sunnah, engka makkeda wajib. Kega mi tajama? Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikanja'na mesti sempajang witri tajama. Tabe Bapak Ibu, iyaro iya sempajang witriku iya, khusus saya pribadi. Makanya tiap Bapak Ibu tuli terlambat ka kasi massu pole ku masigi ko sempajang issa. Magai iyaro iya sempajang witriku, iya ko puraka massempajang issa. Jadi tiap onroi massempajang witri, narekko puraka massempajang issa. Adakah patokan saya? Ada. Ada dua sahabat yang dekat dengan Nabi, satu Abu Bakar, yang kedua Pangulutta Umar. Itanaiwi Abu Bakar, "Eh Abu Bakar, mata tutir, kapan kamu salat witir?" Upammu iko sianna massempajang witri. Makkedai Abu Bakar, "Iyaro iya massempajang witri, surona Puangnge, iyako puraka massempajang issa." De nakkeda Nabitta salai. Natanesi Umar, "Iko Umar, kenroko wettu massempajang witri?" Makkedai Umar, "Iyako puraka massempajang penni, ututu'ni nasaba sempajang witri." Jadi siddi pegau'i, Iyako pura massempajang issa, seddi to pigau'i narekko pura massempajang penni atau sholat tahajud. Nabi tidak menyalahkan keduanya. Justru Nabi mengatakan, "Iye ko Abu Bakar, tau makkalitutuko asenna. Tau makkalitutuko." Magi nipodang kira-kira makkeda tau makkalitutuko? Nasaba makkeda Abu Bakar, "Wakkitaureng ajakkamma de wassempajang witri, makkeda tengnga bennipi, pekkuni ko nalolongnga tinro. Berarti de'na wassempajang witri, ujama memenni. Kan kaminang wettukku. Iko puraka massempajang issai, ujama memenni." Jadi makkeda Nabitta, "Tau makkalitutuko asenna iko." Iye tosi ko Ummarang tau mattonga-tonga. Magi nakkeda Nabi tau mattonga-tonga? Nasaba makkeda pangulutta Umar, "De, iyana tengnga benni motoka, pokokna iyana tengnga benni tettaka moto." Dia betul-betul sungguh-sungguh. Makanya makkeda Nabitta, "Iko Abu Bakar tau makkalitutu, iye tosi ko Ummarang tau mattonga-tonga. Ciddi makkalitutu, ciddi mattonga-tonga. Silahkan pilih Bapak Ibu." Kegana idi mai tonroi jamaah dimuliakan Allah. Pekkuni Ustaz ku makkadaka, "Ai, tengnga bennipi, purapa matu massempajang tahajud, nappaka massempajang witri. Pekkuni narekko nalolongnga tinro subuh pi, nappaka pisedding. De'tona wassempajang tahajud, de'tona wassempajang witri." Tabe, itu sempajang witri e, nasellei Nabitta narekko de najamai. Tabe, iyetu sempajang witri e, nasellei tu Nabitta narekko de najamai. Engka nengka wettu massempajang subuh Nabitta. Purana massempajang subuh, laui Nabitta mabbiring-biring massempajang, jamaah dimuliakan Allah. Makkeda sahabat e, "Sempajang aga najama Nabitta iye?" Ada sahabat yang tanya Nabi. Makkeda pakkutanani sahabat e, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, tattambagi jero rakaatna sempajang subuh, tattambai?" Makkeda Nabitta, "Dena tattamba, tetap mui dua rakaat sempajang subuh." "Ih, maga pale tassempajang? Iyako dena tattamba, magi tassempajang?" Makkeda Nabitta, "Usellewi sempajang witri ko onna wenni. Nalolongnga tinro, jaji de uto massempajang witri, jadi usellewi." Bapak Ibu, iyero Nabitta kami mettongi pancaji contoh. Sebenarnya de nawedding makkuaro Nabitta. Tapi Puangnge pakkuiroi, magai? Nasaba engka matu umma'na makkuaro modele'na. Makanya Bapak Ibu kuturi massempajang witri, massempajang witri. Seddi wettu nalolokki tinro, gangkana de tassempajang witri, ko puraki massempajang subuh, silakan niat untuk mengganti, jamaah dimuliakan Allah. Itu salah satu contoh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya saya sampaikan kepada seluruh jamaah, iye sempajang witri e, Bapak Ibu, aja tacapai. Jadi ya Bapak Ibu, seonroi itu massempajang witri, ya ko puraka massempajang isya, ujama memeng. Tapi engka to lasanna iya sempajang witri pura isya, khusus untuk saya pribadi. Ya tomi. Aga lasanna? Iya ko usalai masigikku ko Tete Aji. Misalnya ada acara, jadi terpaksa ka de nawassempajang isya ko kampongnge. Nasaba engka acara, jadi lepa manasi kamponna te massempajang. Nasiaga ganna masigi oleh pangi massempajang isya, rata-rata ise'na masigi e degaga massempajang witri. Ina pura massempajang duanrakang sempajang munrinna isya, uniaka massempajang sunnae munrinna isya duanrakang, ina pura pigau, makkaddikeng maneng, makkalessiang manenni madde, degaga monro massempajang witri. Makkeda laleng atikku, Bapak Ibu, we kanja'na tekko kampongnge we. Iya ko kampongnge passempajang tengnga benni maneng tauwe. Lau pakkalua tau mani, we passempajang tengnga benni maneng tekko kampongnge. Buttinna, degaga massempajang witri. Nasaba iro matu witrina, napasibawai sempajang tahajudna ko tengnga benni. Mappakkalua tau mana, jamaah dimuliakan Allah. Sehingga apa yang terjadi? Engka dua tellu masigi oleh pangi. Eganna masigi, Pak. Apalagi ko masih terpencil. Masya Allah. Pada mittoni hadi amu itu sempajang sunnae munrinna isya barajitona jama, apalagi witri. Tabe, Engka masigi uleppangi massempajang Isya. Iyaro iya, Bapak Ibu, bettuanna de nausempa millau doang siba jamaah, siba Pak Imam magi, nasaba iro kasi bakketaureng. Aja kamma, iya madi bawang massempajang, de nagato massempajang, kan masussa atinna tau, madde maneng ti wengka mupa massempajang. Jadi seddi wettu hadirin sekalian, maka inulle engka motai massempajang witri ko masigi. Terpaksa monro kama baca-baca, massikkiri-sikkiri, mello doa. Puero massempajang sunnana. Uniakang massempajang sunnae monrina Isya, dua rekang karena Puang Allah Ta'ala. Selesai ro. Ah, la ulanjukkan iya sempajang witri langsung tellung rekang. Ulanjukkangngi sempajang witri tellung rekang. Ternyata salapituaka, degaga tau pale massempajang witri. Madde manenni tau. Alaleko madi bawang monro masigi'e, sipaccungka mana. Niga wewa sipaccungka, pappadde lampu. Ternyata pale, masussa-sussa kapang atinna, iya tommi makkada, masussa-sussa kapang atinna ero pappadde lampue. Nasaba madde manenni tauwe, melo toni alena madde, wengka mopa iya massempajang. Terpaksa hadirin sekalian, nakode-kode lampu ka. Biasa nakode-kode lampu, napadde lampue. Jadi pura napadde lampue, napatusi. Pura si napatu, napaddeisi. Tania bicara koso ucaritakki, tongeng ucaritakki. Majamu utappuakki asenna ero masigi. Pura si napaddei napatusi. Pura si napatu napaddei. Makkeda laleng atikku, lesse toni ji paringerrakku nataro. Makkeda ro kapang, pappesauni. Melo na madde. Turi massempajang, massempajang. Ni nanya madde. Kadde gapa sempajang witri. Pura mappakkoro hadirin sekalian, terpaksa upalari seratu sempajakku. Nasaba mo maga de to na konsentrasi nataro ka, turi padde lampu itu si padde si. Selesai jamaah dimuliakan Allah. Makanya itu yang menjadi patokan sama saya turi ngerang iro jamaah dimuliakan Allah. Sehingga ya ko leppanga makkukkiri siddi masigi e, maka insya Allah hampir saya bersamaan dengan jamaah keluar dari masjid. Hampir bersamaan. Magi jamaah dimuliakan Allah, pura massempajang, lau bala baca-bacai, nappaka massempajang sunna memang na iya munrinna issa dua rakang. Ah, pura iyaro makkedde ka massempajang witri, nappa manattete makkedde massempajang sunna munrinna issa dua rakang. Pura iro hadirin sekalian, madde maneng tauwe, maccoto na madde tomatoakku ke ama. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, okkoni malaka kesimpulan. Makkeda, eganna ro tau capai sempajang witri. Dan tidak menutup kemungkinan engka jamaah okko ilalenni masigittae de napassempajang witri. Yakin ai. Nulle engka koe de napassempajang witri. Tapi passempajang sunnamu munrinna issa, demi nassempajang witri. Makanya upapahangiki ko ipaddambangi dua sempajang, munrinna issa siba sempajang witri, sempajang witri tajama. Magai sempajang witri e diperdebatkan hukumnya, jamaah dimuliakan Allah. Sininna atau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Dalam salah satu hadis dijelaskan, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha witrun." Itu Puang Allah Ta'ala ganjil. Yasengnge ganjil, de nagenna bali. Yuhibbul witra. Naiya Puang Allah Ta'ala napoji agagae, yakko ganjil. Makanya jemaah dimuliakan Allah, yakko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, pigau laloi sempajang witri. Sisapi pakkuniki. Yakko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, pegau'i sempajang witri. Magai? Puang Allah Ta'ala napoji ladde anu ganjil e. Naiya sempajang witri e, kassempajang ganjil. Jadi, kongka to pegau'i sempajang witri e, iyanatu tau ripoji ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, rasakan bedanya. Iye biasa de nengka to massempajang witri. Bahkan massempajang witri bokki, tapi pettu-pettu, kadang witri, kadang tidak. Setelah mendengarkan ceramah ini, mungkin engkana cedde cinna, melo jamai, tapaloppeni cinnata, tajamai. Sehingga kita istiqamah lakukan ini 1 bulan ke depan. Baru Anda rasakan bagaimana perasaan Bapak Ibu ketika rajin istiqamah salat witir ketimbang Bapak Ibu kadang witir, kadang tidak. Rasakan bedanya. Insya Allah ada perasaan lain yang hanya ibu, bapak tahu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perasaan yang tidak mampu kita bahasakan. Itulah keistimewaan daripada salat witir. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye sempajang witri e, iyakko pura mukki massempajang witri tamatinro, de takatulu-tulu setang. Jadi kongka tau biasa matinro naluru tappa katulu-tulu setang, katulu-tulu ni melo igere, katulu-tulu ni ilellu, katulu-tulu ni yaga. Magampang pabburane itu, assempajang witri ki jamaah dimuliakan Allah, napajokkaki matinro. Insya Allah de takatulu-tulu setangnge. Mungkin bagi Bapak Ibu yang khususnya salat witirnya itu tengah malam, pikku di bangsanaku ya Ustaz. Iyero iya, iye pa wassempajang witri ko puraka matinro. Bagaimana solusinya? Berarti yakko matinroka, berarti tidurku itu tidak disenangi Allah. Kenapa? Karena saya tidur belum salat witir. Karena memang amalanku nanti tengah malam sudah tidur baru saya salat witir. Bagaimana solusinya? Solusinya seperti ini. Bagi Bapak Ibu yang salat witirnya istiqamah tengah malam, sesudah tahajud ditutup witir, sesudah tahajud ditutup witir, sesudah tahajud ditutup witir. Bagaimana solusinya? Solusinya adalah, yakko meloki matinro, anniekki moto massempajang witir. Ini solusinya. Anniekki moto massempajang witri. Yakko matinroki sebelum tidur, manniekki moto massempajang witri, yangga'ni tu pura massempajang witri, jamaah dimuliakan Allah. Makanya fadilahnya tidur dengan witir sudah kita dapatkan. Kenapa kita dapatkan? Karena kita sudah berniat bangun untuk salat witir. Maka tidurta itu disenangi, dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Kemudian, iye sempajang witri e siaga rakaatna sempajanna. Tabe, witri e tellu, lima, pitu, asera, paling banyak 11. Wedding ga Ustaz tai massempajang witri ciddi? Jawabannya boleh. Jadi ko meloki ciddi, dena marigaga. Tapi engka tapi'na. Itu sempajang witri ciddie tassirakangnge. Engka nengka wettu nacacca Nabitta. Kende wettu nacacca Nabitta sempajang witri sirakangnge. Iyakko sitaunna massempajang witri turu ciddi bawang lakuttu. Manengka natau kuttunna sitaunni massempajang witri nalanyamengenni ro tacciddi. Aja takkuaro. Iyakko mareppaki ciddi, de tamareppa gennari sitellu. Mareppa ko ciddi si, cakkaruddu ko ciddi si, matekko ko ciddi si, tapi ko manyameng-nyameng pappeneddimmu, paggennai tellu. Iyami nacacca Nabitta, narekko ciddi matterru-terru, sitaunni engkana massempajang witri, de manenneng kada genna tellu. Turi ciddi mani bawang najama, nacacca Nabitta. Makruh hukumnya, jamaah dimuliakan Allah. Adakah sahabatnya Nabi yang salat witirnya cuma satu rakaat? Ada. Engka tu sahabatna Nabitta passempajang witri sirakaangnge. Niga ero? Pangulutta Utsman bin Affan. Jadi itu Utsman bin Affan passempajang sunna witri sirakang. Tassirakang mi najama, jamaah dimuliakan Allah. Wah, Ustaz, engka muatu peli contoh, ka sahabatna Nabitta Utsman tassirakang, betul. Cocok. Iyaro Utsman tassirakammi sempajang witri, tapi bahaya. Sempajang witri luar biasa. Magai, sirakammi sempajang sunna witrina, temma akorangngi 30 juz. Tulle moi de. Yako tulle alani matu. Yako pura ko massempajang issa, siddina tajama, Bu. Aja tajama itu tellu, tapi pappadi Utsman. Temma korangngi 30 juz. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Biasa engka makkutana makkada, kega jero malebbi sempajang witri e, iyako puraki massempajang issa atau narekko tengnga benni, puraki massempajang penni. Sebenarnya Bapak Ibu, ko alebbiremmi tasappa, malebbi tu ko tengnga benni. Engka mittu tu hadis Nabitta, "Ij'alu akhira salatikumul lail." Pancaji paccappureng sempajang pennimmu witri. Itu perintahnya Nabi. Nakkeloreng Nabitta ipancaji paccappureng pole ri sempajang pennie, iyanaritu sempajang witrie. Tapi dettotu nakkada de nawedding tauwe massempajang tangnga benni yakko purani massempajang witri, boleh. Misalnya puraki massempajang issa, massempajang sunnaki munrinna issa, nappaki massempajang witri. Sisenna tangnga benni. Meloki moto massempajang penni, boleh. Yang tidak boleh. Apa yang tidak boleh? Salat witir kembali. Itu yang tidak boleh. Kenapa tidak boleh? Ada hadis yang melarang. Hadisnya, "La witrani fi lailah." Degaga witri ekka dua siwenni. Ini hadisnya. Degaga witri ekka dua siwenni. Jadi, ko purako massempajang issa, massempajang sunnah munrinna issa, massempajang witri, boleh salat malam, tapi ingat, jangan ki salat witir. Kenapa? Witir itu tidak boleh dilaksanakan dua kali satu malam. Kenapa tidak boleh? Karena hukum mengatakan witir tambah witir itu adalah genap. Contoh, puraki massempajang sunna munrinna issa, nappaki massempajang witri tellung rakang. Sisenna motoki massempajang tengnga benni, tambah si witri e tellung rakang. Tapasitambai gare. Tellu tambah tellu siaga? Ah? Tiga tambah tiga berapa? Enam. Enam itu angka ganjil atau angka genap? Angka genap. Maka tidak boleh witir dua kali satu malam. Kenapa? Witir tambah witir, maka jumlahnya adalah genap. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi, de nawedding ekka dua siwenni ijama tomatoakku yang ke hadir. Taccicami siwenni sempajang witri. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro sempajang witri kega malebbi? Dua salam tambah satu. Pada-pada ijamekko ramalangngi, khususnya yang ambil 20 rakaat. 20 rakaat itu rata-rata sempajang witirina dua tambah satu. Itu situ narekko tarawih delapan rata-rata langsung tiga. Kega malebbi? Kega mega appalanna? Kega mega appalanna ko sempajang witri e? Dua tambah satu atau langsung tiga? Yang banyak pahalanya dua tambah satu. Yang banyak pahalanya dua tambah satu. Kenapa banyak pahalanya? Kenapa, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena yakko dua tambah satu, ekka duaki mannia. Satu, ekka duaki mannia. Ekka dua tokki baca doa iftitah. Ekka dua tokki mabbere selleng. Ekka dua tokki baca tahiyya. Tai-tai. Iya tosi tu narekko langsung tiga, semuanya hanya satu, jamaah dimuliakan Allah. Kalau ustaz yang ceramah saat ini, sempajang witri tadi ustaz dua tambah satu atau langsung tiga? Saya langsung tiga. Ulangsung ya tellu. Magai, maderri ka mabekko ko niae. Maderri ka mabekko sedding niat nih dua. Jadi de sedding ulu mabekko, makanya upaggenna ni tellu. Ka magampang ko tellu. Iya. Uniaka massempajang witri e, tellung rakang karena Puang Allah Ta'ala. Idi massempajang witri dua nappa siddi. Yakko dua aga niatta? Uniaka massempajang witri dua rakang, tapakero. Makoro niatta ro. Uniaka massempajang witri dua rakang. Masa witri dua rakang, jamaah dimuliakan Allah? Makanya kalau dua itu, usalli sunnatasy syaf'i ma'al witri. Iyaro tabaca ri ta dua, dua nappa satu. Yakko maccorita, apalagi mega apalatta ini. Dua satu, kata dua dua. Ekka dua ki takabbere, ekka dua ki doa iftitah, ekka dua ki mabbere selleng, ekka dua ki mattahiyya. Hanya banyak pahalanya. Kemudian, iya sempajang witri, jamaah dimuliakan Allah, tabe kegana panguppu kaminang makessing yala. Iya panguppu'na Bapak Ibu kaminang makessing itu Sabbihisma Rabbikal A'la rakaat pertama, rakaat kedua Qul Ya, rakaat ketiga Qul Qul, jamaah dimuliakan Allah. Iyanatu malebbi, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya sampaikan kepada kita semua, mappammulai wenni Bapak Ibu, rimunri tapahanna. Nasaba terus terang, biasa paccaramae na besso-bessomi witiri'e. Tapi untuk malam ini, de ubesso-besso iya jamaah dimuliakan Allah. Lau palenna-lennakengngi tomatoakku yengke hadir. Magai supaya tami ilalenna pahatta. Makkeda sempajang witiri'e betul-betul sangat penting dalam kehidupan kita, jamaah dimuliakan Allah. Makkeda gurutta Kali Sidenreng ko Sidrap. Tengkalingi bahasana gurutta e. Iye tumbo ko de massempajang witiri, de tumbo nasukku sempajang. Bicarana gurutta ro. Iye ko de majaji maponco'mi, de malampe bicara. Iye tumbo ko de massempajang witiri, de tumbo nasukku sempajang. Passukku na sempajang magai. Hakikinna tu sempajangnge paggenna. Hakikinna tu passempajangnge genna. Siaga jumellana raka'na sempajangnge siesso siwenni? Ganjil atau genna? Ha? Sempajang parellu ye. Subuh dua. Tareke, rekeng jolo. Subuh dua, loro eppa siaga? Ha? Siaga? Enneng. Asara eppa? 10. Mangaribi tellu? 13. Isya eppa? 17. 17, berarti de nagenna. Hakikinna sempajangnge genna, jamaah dimuliakan Allah. Tapi de nagenna jumlahna 17. Aga paggennai hadirin sekalian, sempajang witiri. Tabi ah. Witiri agi-agi tatambangngi tette genna. Tabilika mabbilang. 17 rakaat. Sempajang parellu ye, siesso siwenni 17 rakaat. Itambai sempajang witiri sirakang mancaji siaga? 18. Angka 18 itu genap atau ganjil? Genap, oke. Ita 17, itambai witri tellung rakaat siaga jumellana? 20, jamaah dimuliakan Allah. Masuk lagi. Paggennai mbo sempajammu, de tumbo nagenna sempajammu ko de massempajang witri, bicarana gurutta. Kemudian, ipegau'i witri limang rakangnge. 17 tambah 5 siaga? 22. Genna si hadirin sekalian. Witri pitung rakang. Berarti 17 tambah 7 jumlahnya adalah 24. Genna jamaah dimuliakan Allah. Witir sembilan hadirin sekalian. Berarti 17 tambah 9 berapa? 26. Terakhir, witir 11 rakaat. 11 rakaat. 17 tambah 11 berapa? 28. Subhanallah. Genna hadirin sekalian. Takkajenna katia nawa-nawai bicaranna gurutta ko Sidrap, Kiai Haji Muin Yusuf almarhum almaghfurlah. Makkeda gurutta, "Iye mbo ko de massempajang witri, de tumbo nagenna sempajammu, passukku mbo sempajammu, ah, usahaka passukku, aja mbo matinro ko de nasukku. Usahaka ilalenna itu wenni mbo, passukku sempajammu." Subhanallah. Jamaah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira demikianlah Bapak Ibu apa yang sempat kami sampaikan. Insyaallah mudah-mudahan apa yang kita terima malam ini, magampang ingerangi ceramah. Jadi ceramah wenni Bapak Ibu, magampang ladde tingerang, magampang tapala, magampang takuasai. Magi nasaba siddi bab pembahasan adalah tentang salat witir, jamaah dimuliakan Allah. Dan saya doakan mudah-mudahan di tahun ini kita mulai istiqamah salat witir seterusnya sampai kita meninggal. Maka Anda dicintai oleh Allah. Kenapa? Karena Allah senang dengan witir. Dan Allah pun itu witir. Innallaha witrun. Sesungguhnya Allah itu witir, yuhibbul witrah. Dan Allah itu senang dengan witir. Semoga bermanfaat, jamaah dimuliakan Allah. Jadi, tello doangka Bapak Ibu, mudah-mudahan kami sukses malam ini dan bisa selamat pulang sampai di rumah. Karena malam ini terus terang Bapak Ibu, malasa-lasa ka. Karena setiap malam ini terima motor maka si sampai jauh Bapak di Pinrang, di mana keliling, terima motor hadirin sekalian. Makanya tadi malasa-lasa ka, turi more-ore toka hadirin sekalian. Jadi engka sabak maka tabe ndi, antaraka matu koni, kebetulan dia punya mobil. Sisana nange mina jokka lokke na pernah addampengka Ustaz, ninrengi tau otoku, usappur kasi aroku, maka ikasi Puang alenga dalle, Pak, mudah-mudahan kasi seddi wettu dika melli oto. Elo doangka Bapak Ibu, mudah-mudahan tahun depan insya Allah bisa beli mobil kembali insya Allah. Kebenaran ucapan datangnya dari Allah, kesalahan datangnya dari pribadi yang berbicara. Dan untuk sempurnanya majelis kita malam ini, kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdih, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah tadi uraian atau penjelasan dari Ustaz kita berkaitan dengan salat witir. Semuanya yang mendengarkan saya kira cukup, apa namanya, cukup jelas dan menjadi motivasi kepada kita semua. Insya Allah kita bisa melaksanakan di hari-hari ke depan. Sudah salat Isya. Sekian, wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.